Вӱчкемыла южым коеш мардеж ден модшыла. Мый палынем рвезын лӱмжым, эртен коштам, ужеш ала. Ойыртемалтше лӱман «Лумерге» мурым шукын йӧратат. Тудым самырык мурызо Роза Искакова йоҥгалтара. Мурызын репертуарыштыже кушташ таратышат, ныжыл семан мурат уло. Шке ныжыл йӱкшӧ дене Роза чыла мурылан у тӱсым пуа, калык чонышко посна шонымашым намиен шукта. А «Лумерге» муро кузе тудын деке миен шуын? Тиде муро мый декем логалын иктаж ик ий ончыч, манаш лиеш. Ала-могай мероприятий дечын ончычын ме погыненна Марий тувыр репетицийышке. Тушто ме артист-влак погынен улна. Мый Геннадий Григорьев дене вашлийынам, мутланаш тӱҥалынна. Тудо мыланем каласен: «Роза, вот, манеш, мый кызыт мурым возенам. Сандене вот ала колыштын ончет ыле, манеш, может, келша тыланет». Тудо кок мурым мыланем темленже. И вот тиде кок муро кокла гычын «Лумергыже» мыланем ала-молан келшен. Пешак келшен. Да тудо гитарым конден пеленже, гитар дене мылам шоктен ончыктен, мутшат келшен. Роза Искакова дене шукертсек палыме улна, пырля пашамат ыштен улна, может, ик жап, может, Марий тӱвыра рӱдерыште. И тыгай шонымаш ыле, тыгай, кузе манаш, давай, манам, Роза, манам, мый тылат иктаж-могай мурым возем, манам, вот. И возенам мурым, мурым возенам, и намиенам. Келшалт манам, муро тиде? Келша, манын каласыш. А мурылан почеламутым Раисия Сунгурова возен. Поэтессан сылне мутшо мурызылан эреак лишыл лийын. Садлан мурым уло кумыл дене сценыш лукташ келшен. А тидлан самодеятельный композитор Геннадий Григорьев шӱкалтышым ыштен. Вет поэтесса дене нуно шукертак вашла палат, да пырля ик мурым веле огыл шочыктеныт. Чынжым каласаш гын, мучашыже уке тиде почеламутын. И садлан кӧра тыште, кузе манаш, мурышто шкенжын спецификыже уло. Мый туддечын йодым: айда, манам, изишак мом ыштена, изишак мут-влакетын местажым вашталтена. И вот вара шочо семже, вашке возенам. Чынжым каласаш гын, первоначально мый тиде мурым бардовский тыгай, тунам бард клубым вӱден илемыште, кӱвар рӱдерыште. Бард-влаклан возенам ыле тиде мурым. Кунам мый икымше гана кольым, Генан вот йоҥгалтарымыж годым, мыйын тыгай шонымаш лекте. Вет самырык пагытыште ӱдыр ден рвезе эре палыме лияш тырша, тушто шӱм йолташым кычал, туге вет. А эн сай вер тиде, конечно, дискотекыште. Да и мом шылталаш, мыят шке пелашемым дискотекыштак вашлийынам. Вот, сандене тиде мурыштат муралтеш, кузе вот ӱдыр ужын рвезым, а кузе тудын дене палыме лияш, тудым огеш пале. Но садак моктенже эртен кая, шинчамат пиалеш, ала тиде рвезыже огеш уж. Вот сандене тиде мурыштат тиде нергенак и муралтеш. Пӧрдеш ош лум, вӱчкен лай южым, коеш мардеж ден модшыла. Мый палынем ты рвезын лӱмжым, эртен коштам, ужеш ала. Нине корнылам ужын, шонымаш лектеш: муро теле нерген. Но тиде чын огыл. Почеламут йӧршеш вес шонымаш дене возалтын. Мурызо самырык ӱдыр чон шижмашым сцене гыч калык деке намиен шукташ тырша. Каласыме огыл, что вот молан кеҥежын тиде мурым мурет ман, телым мураш кӱлеш ман. Уке, тыгай мут лийын огыл. Молан манаш гын, тиде вет таҥастарымаш кая мурышто. Лум дене, йӱштӧ дене рвезым таҥастара. Тудо йӱштӧ улеш, пуйто манын. Тыгай вот огеш ончал мын ӱмбакем, вот тиде таҥастарымаш кая. А марий мурышто таҥастарымаш моткочак шуко. Ик строчкыжо, манына, тушто пӱртӱс нерген муралтеш, а весыже уже тиде еҥ декак келыштаралтын толеш. Сандене тиде мурым, мый шонем, кеч-куштат, кеч-кунамат мураш лиеш. «Лумерге» мурын кызыт бард да эстраде вариантше уло. Гитар дене муро тӱрлӧ фестивальыште йоҥгалтеш гын, эстраде сынанже утларак дискотекыште. Вет Роза Искакова мурылан шке тӱсшым пуртен. Тиде муро такшым, тыге каласаш гын, дискотекылан келыштарым ыштыме. Молан манаш гын, тушто пешак шуко проигрыш, тушто вот тыгай семжат пешак писе, вашке, тушто ударныйже пеш шуко, как раз вот, чтобы кушташлан кумылаҥдыше. А тыге гын сценыште мураш тиде мурым лиеш. Молан уке? Тиде мурылан кӱлеш подтанцовка. Чтобы тиде номер, концерт номер семын тыгай тичмаш лийже манын. Куштымо Йылме сынан муро шке йырже эре шуко самырык еҥым пога. Вет тудо икымше вариант деч вара ятыр вашталтын. Евгений Бахтин тудлан оҥай аранжировкым ыштен. Мурызыланат, композиторланат ты вариант моткоч келшен. Авторлан сай, кунам тиде мурым шуко вариант уло, шуко мо мура, шуко исполнитель мура, шуко калык мура. Тум вет мурым шочыктенат гын, может, шондыкышто киктыман огыл, наверное, раз шочыктенат гын, калык колшо и лийшаш тудын шуко-шуко тӱрлӧ вариант. И тачысе кечылан тиде, вот мый мыняр мурым возенам, ик эн тыгай мошко, кузе манаш, удачный вариантышке логалын манме гай лиеш ынде. Тыгай, во всяком случае, шкемын вот муро-влак коклаште тудо эн ончыл верыште шога. Мурым калык умылен, шижын моштыжо манын, мурызылан тыршаш логалеш. Кӱлеш образым муын, келге шонымашым почын пуашлан мурым чон вошт колтыман. А самырык мурызо Роза Искакова тиде муро нерген шинча йӱлен ойла. Тудо муло кумыл дене йоҥгалтара да колыштшо-влакын чонышкышт ласкалыкым пурта. Ок пӧрт ош лум, ок вӱчкӧ южым, мардеж уке, покташ нигӧм.